C'est que no kirɗude lan quoi. Hakkunde Allah ɗum ɗo no kirɗude. O yeddunoma kadi? Ih! Wara wundu kanko on soka. Ka ko ambala. Jandi mo faamin kinni haray ko kanko woni Dumbuya. Men fotti. Mo tolan to. Ayo. O darniɗa. Dariɗa. Mi dari. Hay, mi bola, mi dari. Ka o jokki, o dogi, o jokkiti lan ka. Mi dara non fii on. Fii honɗum? Fii honɗum? Haray kanko ko kawa, ka ko kawa. Mami miɗo ninsi. O noddi lan, o darni lan, o yuri lan, moƴƴi. Ɗiɗay so yuraaki lan, yo wolu ko kala ko min lan hawti. O inni lan wo, ah, wo, donc mi nani innde goreejo ma on no jombeede, mi yaalo. C'est bien. Mo jombeede ka wonta maare, ka wonta paare. Kono ko goɗɗum ñum. A faami? O inni lan kanko ñawwo ɗum alaa e haaju makko ko wona jombeede. Eyo, wonta haaju makko. Mini ɗum wona e haaju ma non. Mini ɗum hay so humpinaali ma de ma wona e haaju ma. Wo mi ñan, wo mi ñan déjà, wo ñan kanko mi ñan déjà na e haala darni lan ɗo, min ko darni lan ɓay ɗan anndi ko neeɓi be mo wondi e ɓiɗɗan. Ee! Kan na ka wonde ko rewi yan. Mi anndaa kon to ka rewi. Mi nan jungo e haala kan. Mi anndaa si ko hendu addi ka. Ka hara ko goɗɗo wonno naɓude ventilateur wattugol. Hendu ndun adda. Wo kanko ñandu ngalaa e haaju makko ko wona jombeede parce que ɗa wondi e ɓiɗɗo makko. Min ni o feeta. O hayo, c'est que hayo. Min na on mi hanno mi kala. Mi waawi mo innude, min est-ce que annda wa heɓi? O feetaali taw. Kono non o waata heɓi. Min est-ce que annda wa heɓi? O yeggiti ɗi o wi'i ɗin fof. Yo wonno ɗin fof o yeggiti ɗum kanko. Kanko so yeggiti ɗum enen en yeggitaali. Déjà ni ko min faalaa ɗo. Ɗo en ƴiyataade ni ni mo ɗiya men o tan mo ko reedujo. Ɗo warɗo jom mbaɗa ko feetuɗo ko faaminkiniɗo de no feeti no bewi. Payle quartier salteeje faaminkini kañum ɓuri mo ngala haray ka beppa ala. Ɗo yiyataade moodi am, min nama ko mi reedujo. Hara nde on no ari e ɗo waɗa piiji gon ton. Ma ɗum décoraji, hara moodi am anndi ko mi reedujo ko mi Habbi taw, ɗa anndi ko ndu watta. Chambre no ka nde, nani ɗuma. Douche no ka nde chambre ma. No ton? Ha moodi. Acca yewta ko moodi ma ara. Fuutugol. A sella, accitoɗaa wa mboyri waltundi. A faami? Ɗon so landike ma ko honɗum o inna jooni ya yo ka laptaani. To ɗo tedde. Goonga ma. Sa yehi ka laptaani an tun jooni. Han janngo ka reedujo keccu. Un mois goy. Heɓaali goy. He, memu ɗo. Ko ɗum watta. Sa inni mo jooni direct ka reedujo. Wooday ko woodi. A faami? Jooni si hewti anndi o leer ɗo tek mo artude. Dugu ka dus. Tutugo faamina maayi. Goonga ma. A faami? Ɗo so wari jooni o tawi ɗa waali ɗa accito landude ma jokko ɗum. Ina yayo ka laptaani to ɗo tedde. Fii Allah mi jeejima no julɗo jeejirte. Hita okku oɗa occasion hay no yewtiron. Hay fottuɗon so rewi to rewi. Waawi o noddu ma tan ndaaru. Wara ko jinna rewi feƴƴi. Ma ka ko hendu jinna wi fula. Si on daro yeeso ay haala golla haala jono to. Est-ce que on ta ko gorko mo heɓina? O heɓinta? Non, non, o heɓinta. Si ko heɓinayɗo no. Feno on tan ko wonnoɗen haalde, on nayno on tan ko ɓiɗɗo makko. O heɓinta. O heɓu sabu ko jombana mo. O heɓi ɗon. Hay ɗum ɓanni o laaki. O heɓinta goy. Tawi waɗu ñanka hakkille ma ko heɓinayɗo. Ko ɗum waɗi? A fallampiide? Ko ya fittu ka tuundi e amma fittaami koyɗe ɗen. Kono yaay ɗiɗo sakati hewtaali on ka mi Ɗiɗo sakati hewtaali lan, miɗo jooɗii ɗo accataa mi mo si fitta. E mi tuubii yo jeyɗo lan. Jooni ɓay a anndi a waawataa saamude e an. Hiɗa felliti a hunnantaa lan. Ko ɗum hatta piyaa lan. Sinaa ɗum a piyay lan. Ko onon tigi ɗo sukki ɗo no tuuni, ko maa ɗum ɗo. Ɗo ɗo ko tuuni ɗo wo, maa fitti accataa mi mo. He. Accataa haa mi immo. Si moodi maa arii hannde, si Ceerno arii hannde, enen ɗiɗo goɗɗo e men accanay on tigi ɗo. Ɓay si a faalaama lampiide. Ceerno jooɗortaa ɗo fii taa piyam. O ronkataa yaade ligge fii ta piyan. Jooni a aadike, a piyay lan. Mi nananii ma, Raamatullaay. Raamatullaay, mi nanii, mi jaɓi. Piyan. Naa an, ko Ceerno nelma. Si weeti bimbi ya yennan, si weeti bimbi ya piyan. E, Allah dande. Allah dande, miɗo jooɗii ɗo jooni ko yaar fitta koyɗe an ɗe. Si mi inni mi ŋeƴƴiino ɗo, sorta koyɗe an ɗe lima an. Ɓay ko mi nayeejo. Kono non, en laala. Ceerno, Ceerno ɗayniima. Ɓen yummiraaɓe yenneteeɓe no ton, ɓen piyeteeɓe no ton. Naa min galle yamo Alfa Julde Bulle Rose. Ɓeyngu Abbaasi Boobo. Min, wallaahi Allah fittu. Diru, diru mi naata, fitta ɗo haa weeta. E, amin alɗiima Raamatullaay, amba Ceerno ko worɓe. Ceerno ko worɓe. Ceerno innata ya yawolan. Ceerno jaaraama. Min en laala, min non yawetee ɓen no ton. Wallaahi, yawetee ɓen no ton harana. Min sa nangi lan piwgol, a sikki fii miɗo mari duuɓi 800. Si mi nangi ma a hooloto. A hooloto ko ñaaba muusi kon. Meeman ko wawɗaa ko fittugol paasum paasum, kono a waawataa lan meemude. E Raama mi nalɗi. Nalɗi few. Ɗin no fawri hannde de. Min ma ɗuyti ɗum seeɗa ko alaa jaɓude. Ɗuyti clim o seeɗa. Hannde ñammi ɗa na kije mo, mi anndaa ko ɗum waɗi. En fait, je pense trop, mi anndaa miijaade trop. Honɗum fiyo? Si mi haali mo jasi yo sama kala. Ko fii ma walla miijaade waɗi kala. Fii ɗum ɗon. Oui, Kombo. Sina nene ni kadi. Kombo, nene. Ceerno, bonjour. Mi konki han mi ronki. Ceerno, ma konki goɗɗo jaabaaki. Non, attends, attends, ça c'est une manque de respect, au fait. Oh, oh, andi. Non, ça c'est une manque de respect, au fait. Billahi. Non, attends, laisse-moi, laisse-moi gérer ça, s'il te plaît. Ceerno, ko Non, attends, laisse tomber ça. Merci, Abbo, wala ko addi mo kon. Ok. C'est bon, c'est bon. Merci. Ko dépense ki ɗum mi faala, parce que 10 heures yo ni fayda. Jooni dépense ɗin ko ka nder chambre an arante. A heɓi beeɗo la, o ziya naatugol ka nder chambre an, hara min e moodi amen ɗe waali arangol dépense. Yaafo cousine, mi jeeji ma. Ah, yaafo. A waano habbaade moodi ma haa o yalta, o jonna ma dépense, ma o wallinana ma ka o Yalli woni mi lan duwa yaade golle jama. Awa ɗum ɗo welaa lan, si min ni ma weli lan, re welaa lan, wola mo de, welaa lan. Non, je sais pas quoi dire. Ɓay non foti jowɗo en mi abba o, andi ko no natani. A wola mo ko duwa, parce que welaa lan. Fi waɗanda ko waɗa ɗo. Yaafo cousine, fi Allah. Non, na ko min yaafoto. Parce que ɗum waɗa. Hay woni e 12 heures, so tawi ɗe waali. Mais tu me trouves dans mon lit conjugal et puis là, dans des pantalons, kadi sa. Pour quelle raison? Yaafo, fi Allah, mi jeeji ma. C'est bon, yo, mi tawi ko salon. Vas-y. Yawla yawde, yawla yawde. Ndaar mo accitiri ni e baafal, o hiɓɓaali baafal ngal. Yawla yawde. Yawla yawde. Pas de problème. Mais, mais. Andi, andi ko an kiyoy ɗum. Ça, c'est que Andi ko an holli mo ɗum ɗo no waɗe. Ko an holli ɗum, wala ɗum. Non, jamais. Na mi holli mo de. Y a pas de problème, je suis désolé, chérie. Je suis désolé, franchement, s'il te plaît, ok? Mi gère ɗum ɗo. Sinon, c'est, o wata na nder ka o ɗo lando lan dépense. Mi sikki de. Je suis désolé, si ma metti ma, ça va, s'il te plaît, ça va? Ok. Ça va. Jooni happu ma, laisse-moi, je vais aller me laver et puis voilà, e ɓay wutti golle. Ok. Ça va? Voilà, c'est ok. Voilà, ton seeɗa? Voilà, c'est. Mais ça va? Merci.